è sabbiato no? questo lo sta a te tanto tocchi perché pure là sotto tanto pure te le sporche al pennello non fa niente poi secondo me c'è poca terra lo sai? eh? c'è poca terra cioè la terra dovrebbe essere un po' più alta guarda si dovrebbe essere un po' più alta no qua è che va penne tutta qua dentro è più caldo vedi che fa? quasi in sta bocca qua si quasi abbassata come tu vorrei che adesiona